l'expiation. 3. Il croula. Dieu changea la chaîne de l'Europe. Il est au fond des mers que la brume enveloppe. Un roc hideux, débris des antiques volcans. Le destin prit des clous, un marteau, des carcans, saisi par les vivants, ce voleur du tonnerre, et, joyeux, s'en alla sur le pic centenaire, le cloué, excitant par son rire moqueur, le vautour Angleterre, à lui ronger le cœur. Évanouissement d'une splendeur immense, du soleil qui se lève, la nuit qui commence. Toujours l'isolement, l'abandon, la prison, un soldat rouge au seuil, la mer à l'horizon, des rochers nus, des bois affreux, l'ennui, l'espace, des voiles s'enfuyant comme l'espoir qui passe. Toujours le bruit des flots, toujours le bruit des vents. Adieu, tente de pourpre au panache mouvant. Adieu, le cheval blanc que César éperonne. Plus de tambours battant au champ, plus de couronne, plus de rois prosternés dans l'ombre avec terreur, plus de manteaux traînant sur eux, plus d'empereurs. Napoléon était retombé Bonaparte, comme un Romain blessé par la flèche du Parthe. Saignant, morne, il songeait à Moscou qui brûla. Le caporal anglais lui disait « Halte là !» Son fils aux mains des rois, sa femme au bras d'un autre. Plus vil que le pourceau qui dans l'égout se vautre, son Sénat qui l'avait adoré l'insultait. Au bord des mers, à l'heure où la bise s'était, sur les escarpements croulants noirs décombres, il marchait, seul, rêveur, captif des vagues sombres. Sur les monts, sur les flots, sur les cieux, triste et fier, l'œil encore ébloui des batailles d'hier, il laissait sa pensée errer à l'aventure. Grandeur, gloire, au néant, calme de la nature, les aigles qui passaient ne le connaissaient pas. Le roi, ses guichetiers, avaient pris un compas et l'avaient enfermé dans un cercle inflexible. Il expirait. La mort, de plus en plus visible, se levait dans sa nuit et croissait à ses yeux, comme le froid matin d'un jour mystérieux. Son âme palpitait, déjà presque échappée. Un jour enfin il mit sur son lit son épée, et se coucha près d'elle et dit « C'est aujourd'hui ». On jeta le manteau de Marengo sur lui. Ces batailles du Nil, du Danube et du Tibre se penchaient sur son front. Il dit « Me voici libre. Je suis vainqueur, je vois mes aigles courir. » Comme il retournait sa tête pour mourir, il aperçut, un pied dans la maison déserte, Hudson Lowe, guettant par la porte entr'ouverte. Alors, géant broyé sous le talon des rois, il cria « La mesure est comble cette fois. Seigneur, c'est maintenant fini, Dieu que j'implore. Vous m'avez châtié ?» La voix dit « Pas encore. »